Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Balik lagi di Marvin Driving. Pada kesempatan kali ini ikuti perjalananku di kota Jombang. Ini tapi nggak keliling-keliling Jombang sih. Ini mau ke arah Surabaya lewat tol Jombang. Kasih bel dulu pentere. Kita nyalip sebelah kiri. Dabu Sugeng Rahayu. Bus idaman para bus mania. Jurusan Surabaya Jogja. Kalau yang ini jurusan Wonogiri. Oh, dia mencoba ngoyak sebelah kiri. Dia masuk, kita bisa ikut. Oke, ikuti yuk. Wow, langsung dipepet aja truknya, langsung ngasih jalan. Kita minta izin truknya, kasih bel. Nah, yaitu cara minta izin kalau mau nyalip sebelah kiri. Di bel itu dikit-dikit aja. Jangan terlalu kenceng gitu. Iya, soalnya kalau terlalu ditekan itu seperti orang emosi. Lah yang disalip kalau dia nggak seneng dengerinnya ya malah nggak dikasih jalan. Nah, sebelah kanan ini pasar Tunggorono, jadi pasar legendnya orang Jombang, pasar loak. Jadi nyari barang-barang bekas itu di sini ada. Orang ngamuk, kayak orang ngamuk, iya. Bedaknya wangi. Yuk, cuy. Sugeng udah masuk. Oh, truknya nggak ngasih kita jalan, ya udah. Sugeng warna iya. Iya. Jadi ini masuk di dalam jalur dalam kota Jombang. Cuma yang pinggir. Jadi nggak tahu ini jalur kota atau jalur provinsi termasuk. Mungkin jalur provinsi sih. Pan ini embong miring. Nah, orang Jombang kalau juluk ini embong miring karena apa? Kontur jalannya miring tuh kan. Apa? Aspalnya itu loh miring loh, bisnya itu seperti miring. Nah, bukan seperti miring ya, emang miring. Kita lihat kiri kosong, masuklah. Oke, masuk. Nutut enggak kalau depan bis? Bisa nutut, yang penting kasih bel. Depan penter, nutut lah. Yang penting habis bel, riting kanan. Oke. Nah, kalau ini enggak nutut ada penter parkir soalnya.
setelah penter bisa mungkin. Tapi kok arah ke kiri semua ya, mepet ngiri semua truk-truk ya. Coba yuk, yang penting di bel. Ini nutut ndak? Gandengan soalnya truk ya. Nah, nutut. Jadi truk gandeng itu nggak sama kayak truk teleler kayak depan itu. Jadi kalau badan depannya kemudinya belok dikit, itu yang kalau kayak gini kan dia sebadannya ya belok. Tapi kalau truk gandeng kepalanya belok dikit, buntutnya itu belum belok. Kadang beloknya setelah beberapa detik baru ikut goyang gitu. Itu makanya kalau nyalip truk gandeng itu beda dengan truk kayak gini loh, satu badan. Nah, itu bisa diprediksi kalau satu badan gini kepalanya goyang dikit ya badannya ikut goyang langsung. Tapi kalau truk gandeng enggak, karena dia enggak satu badan, ada gandengan nih. Jadi kalau kepalanya goyang, gandengan yang belakang itu enggak langsung goyang, nunggu kayak beberapa detik baru ikut goyang gini. Kita dahului. Oh, jalannya gak rata. Oh, panjang banget antrian nih. Ya ini emang yang untuk lurus ini. Aku tadi ambil celah. Ada depannya Zenik, kita ambil kiri, mah pakai sabuk mah. Oke. Harus waspada soalnya. Nah, itu depan itu ada CCTV. Oh iya, Pak, bisa. Iya. CCTV. Yuk kita kasih yuk. Enggak usah. Kadang itu aku emang sengaja nggak ngasih izin untuk lap-lap itu loh. Soalnya apa? Kita nggak tahu di kemocengnya itu ngandung kerikil atau batu kecil-kecil apa enggak. Terkadang langsung dibersihkan gini, akhirnya apa? Baret. Ya baretnya sih nggak baret tajam, enggak, baret rambut halus. Cuma kan dia inisiatifnya bagus, bersihkan debu, tapi kan kita yang dirugikan. Jadi saya mending nggak ngasih izin sih. Ya mungkin tiap pengemudi nggak sama. Tiap pengemudi nggak apa-apa, belum tentu ada kerikilnya. Ya ada sih kayak gitu, nggak apa-apa, dia bantu membersihkan debu, ya oke, nggak apa-apa. Cuma kalau aku pribadi ya enggak sih. Toh ya posisi mobilku enggak begitu berdebu kacanya. Soalnya yang dibersihkan bukan kaca aja, kadang kap mesin sama yang belakang-belakang bodi-bodi. Lah itu tadi kalau dalamnya pas ada pakunya untuk ngiket itu loh, kawat untuk ngiket kemocengnya, pas dia nekan banget kan ya baret akhirnya. Ya itu opini pribadiku sih. Kalau opini brosis semua ya nggak apa-apa, ya nggak apa-apa. Ini kita ke arah Getol dan ini juga arah ke Ploso. Jadi Ploso itu kecamatan perbatasan dengan Kabupaten Lamongan. Ya enggak sih, setauku itu Jombang sisi paling utara itu ya Ploso. Setauku, nggak tahu sih.
kalau ada kecamatan lagi. Mungkin bisa ditulis di kolom komentar. Sama-sama saling belajar wilayah. Nah, sini ini yang agak sulit untuk salip menyalip. Soalnya yang dari arah Lamongan sana juga rame. Oh iya, Babat, Ploso, arah ke sana bener. Jadi mungkin setelah Ploso itu kan dia ngelewati kayak hutan. Bukan hutan ya, iya hutan jati. Nah, setelah itu masuk Babat. Babat itu masuk Lamongan. Brione belok ke kanan. Ya, kita ambil sen kiri, ambil ancang-ancang ke kiri. Nah, biar belakang nggak macet panjang. Kok banyak yang parkir ya? Apa ada acara ya? Oh iya, ada acara kelihatannya. Daerah sini kan ada pondok pesantren ini loh ya, ini loh. Ada ini loh apa? Kayak apa ini? Neon box ya. Dari tadi sampai ke sana itu kok. Oh iya nih ada. Selamat dan sukses. Ini belok kiri, belok kanan, kita ambil ancang-ancang kiri, sen kiri dulu. Tabel dulu. Oke. Oh, pondok pesantren Darul Ulum. Ya, ada acara lah, itu ada yang keluar dari situ bis besar. Oh, karena sudah satu rombongan kita kasih jalan dulu. Nah, lalu baru kita sedikit jeda masuk. Apalagi kalau bis kayak gini, wah nggak bisa disalip kalau di sini. Sulit banget soalnya. Walaupun nggak ada mobil, cuma sepeda motor itu apa? Stannya sulit buat nyalip. Apalagi bodinya bis itu kan gede. Kita nggak tahu waktu kita nyalip dia mencoba mendahului sepeda, otomatis bodinya nganan. Ya kita ikuti aja lah. Apalagi 2 bis itu. Mau parkir tak ini? Yuk kita dahulu yuk. Oh, dikasih tanda. Suruh kesini tadi. Mungkin nunggu rombongan nih mungkin. Tadi kan ada 3 bis, cuma yang bis terakhir itu kejeda satu mobil Calya putih tadi. Tuh jalannya kelihatannya mulus tapi tidak rata. Kita disuruh berhenti dulu, ya udah kita kasih jalan dulu. Nah, lu udah kasih jalan, baru kita jalan lagi ya. Jadi kita menghormati pengendara lain. Mereka kan juga butuh jalan juga. Tabel.
Nah itu terowongannya gerbang tol. Terowongannya gerbang tol. Terlihat terowongan tol. Jalan tolnya itu loh. Jadi dikit lagi sudah memasuki gate tol Kota Jombang. Ambil dulu. Oh, pacaran mesra banget. Kalau mesra gitu saling bercanda gitu kadang lupa di jalan dia. Yang harusnya harus waspada lihat spion belakang karena kasmaran. Ya, karena kasmaran akhirnya ndak fokus. Mau memasuki gerbang tol, jalan mulai dilebarkan. Tadinya kan kecil, nah ini udah mulai lebar. Nggak tahu lagi setelah gerbang tol yang sebelah sana itu ke utara itu tetap kayak gini atau mengecil lagi. Oh hijau ya, gak begitu terlihat lampunya warnanya karena panas. Nah kita memasuki gate tol Kota Jombang. Oke, cukup sekian video kali ini, semoga bermanfaat buat brosis semua. Jangan lupa subscribe-nya ya, dan ikuti terus video-video kontenku berikutnya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dadah.